Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye. Ngokumbukela isitshintshela ingqwalasela yethu kwindaba ezichulumancisayo kwaye ke samkele intatheli ze-SABC eziphumelele iimbasa yena kaloku aphumelele Mdlalane kunye nentatheli yendaba yevidiyo ze-SABC uThombo Mushawu. Abathe ke bobabini baphumelela imbasa yonyaka yengingqi ye-Vodacom Awards. Ezintatheli ke ezimbini ziphakathi kwamalungu eqela phambili aqinisekisa ukuba ufumana iindaba eziphambili kunye namabali anyanzelisayo achukumisa inceka-nceka yengcambi yentliziyo yakho ophondo kwizakrini ke mbukeli zakho yonke imihla. Sinenyweba yeke yokuba sibe nabo namhlanje ukuze babelane nathi ngayo impumelelo. Sithi huntu kuye uThombo noaphumelele ngale mpumelelo imangalisayo. Aphumelele uphumelele. Masikubulisa sikwamkele SABC lihaye sithi huntu kuwe. Mandibulise ababukeli sivuyile apha eFree State. Ngezi awards. Oh sivuye nathi. Thombo ndimacheroni. Ndimacheroni abuti nobani. Ewe mani lo ways wabuti. Congratulations siyavuyisana nawe ntombi. Hayi ndoribuwa bhadi. Mando ribuwa. Jonga uqale lo msebenzi wakho ngonyaka ka-2022. Emva kwexesha naku sokuthiwa ugqwesile njengentatheli yendaba yevidiyo. Khasinabisele uhambo lwakho ukuzawuthi ga ngoku kwaye ndiyafuna nje uqonda into yokubana xa bebiza igama lakho estage ubuziva njani? It was a very proud moment. Ngauri samsazi ka industry yodalabana. It's not easy to get an award because it's not easy. It's a very not difficult job, but you have to be properly trained. And yeah, I was very proud. It was a very proud moment for me, honestly speaking. Wow. And I mean, I like the fact that you mentioned, Ukuthi, it's a male-dominated industry. But ke, Jonga, no be male-dominated. Njengenina, uthe ndiyangena ndiyachova. And nawe aphelele, siyavuyisana nawe eFree State. Ndiqinisekile into yokubana apha eSABC lihaye kudala sinawe. Ndikhumbula kakuhle ngethuba sasenza iseshoni yomthandazo eBloemfontein kula mapolisa mathathu asweleka kulamfula. Kananjalo kwimiba ye-education nakwi-kidnapping case kapa ukuthi sentsho emaninzi amabalo othe wawenza ndiyafuna into yokubana usithathele ngobusuku apho bememeza igama lakho into yokubana Jonga video journalist of the year regionally aphelele Mdlalane kwakusenzeka ntoni engqondweni yakho? Ibiyimincili yodwa ndikuxelele and ndiyakhumbula ke sesiye sa-invitwa for the first time because of the unforeseen circumstances basi-postpone i-Vodacom Awards batsho besithi they are stuck in Joburg ngenxa ye-weather. And we were still looking forward to go for the next week. That's when ke xa besi-invita we honored the invite. Saya ke sesisazi ke ukuba siyothatha i-awards zethu. That's when ke mabebiza igama lam waphumelele Mdlalane besithi regional winner under sustainability ndisebenza ne-video journalist uThombo Mushawu kwi-story esona sebuhlungu kakhulu esisenze pha eSasolburg simalunga ne-air pollution eyenzekayo pha because of industries and how people abahlala apho bephefumula nzima okanye sebe develope ukuba ne-diseases ezithile ezi-chronic kubo ngenxa yemeko and it's something that they cannot move away from. Besivuye kakhulu ke nalapha xa ndifike eofisini with our awards, our assignment editor uNomsa Mazibu kunopalisa Muyeti, it was proud moments even for them because ekugqibeleni sikhuliswe ngabo. Wow, amazing. Andazi noba mhlambe ezi awards zihamba ne-glow na kuba xa ndilijonga namagqabi eviniki indlela enibahle ngayo ndiyaqiniseka into yokuba nezi awards zithe zanosulela but maybe it's a light within and ndiyafuna ukuza kuwe Thombo because ndiyayithanda le nto into yokubana nithi benisebenzisana kunye ningamanina kwibala elichukumisa inceka-nceka yengcambu zabemi boMzantsi Afrika indaba ye-air pollution and ndiqinisekile into yokubana awuvideorayizi
ulwazi nje kuphela, kodwa you are telling stories. There are emotions involved. There's happiness, there's sadness. Kukhona yonke into. Ndiyafuna nje into kubana wabelana ngoluhambo lokushuta elibali le-air pollution eFreystata. Xa seniwina ngokuqonda ukubana you were telling izitori zabantu, yonke lento ibonisa njani ngejelo losasazo i-SABC nendima yakho njengentatheli ekusasazeleni uluntu? The Sasolburg story was a very important story for the both of us, because a lot of people were affected there. And I must say that as SABC video journalist and journalist Aphumelele Mdlalane, I believe that we did a very good job by showcasing what was happening in Sasolburg. And Aphumelele also told the story very well. I was able to edit it and show the people how people are actually affected on the ground. Yeah, and back to you Aphumelele, kuba kaloku oluhambo lwakho nokuba mhlawumbe uwongwe ngembasa asivuyeli wena kuphela kodwa na xa ureflector back in your journey to say hayi ma you have okwakucinga into yokubana kutheni nje ndiqalile lo mgama. When you look back your journey zonke moments owabe nazo kweli jelo lo-SABC nanje ungathi mhlawumbe yeyiphi imicelimngeni apho wawuqonda ukubana yo ingaske ngoku ndingathi vuleka mhlaba ndingene, but through it all you are still standing? Well, every day it's a different day, Kawi journalist, because we do is door. We don't have a bed in provinces. Today you'll do an emotional story, like you have indicated, the story and we will deal with your GBV stories. It's a emotional roller coaster for a journalist, but one has to be professional and abe principled kwi storytelling sakhe kuba ke sisazi uba we are representing South Africans there, the voices that cannot make it, but bane stories to of course to be reported about. From where I have started to now, I can say I'm very proud of myself in the growth and the opportunity that I've been given the SABC News in the Free State Province. Ukubana sibe ngabanye that are entrusted by the residents of the Free State ukuba sithethe sixele ivoices zabo. And this award, I am very proud ngayo because it's the first time ndifumana kwi-sustainability. And sustainability, it really shows ukuba you now understand the journey and you are sustainable now, you are sustained, you know how to do the storytelling. And I'm really proud. It is the third award, I must indicate that. Won't But you? yeah. It's the third award. It's not just for me. It's for my colleagues. It's for people in the Free State that continue to entrust us. Ukuba sibaxelele izitori zabo. Touching lives and being the voice of the voiceless. Won't kwezo awards futhi ndiyafuna ukuthembisa into yokubana kuseze ezininzi kusaqalwa kusekusasa Aphumelele. And ndiyafuna ukuza kuwe Thombo because I mean being a journalist, you know, ayondlwane iyanetha. I mean you work on a tight deadline ngapha senditsho izitori ezinye ziba zinde, and sometimes njengoba sitsho Aphumelele into yokubana izitori ziyehluka, sometimes ziyavuyisa, ezinye uziva buhlungu as a journalist. And what is important is that ungazi-attach kakhulu estorini. Ndiyafuna ukuqonda into yokubana I mean having this milestone osele unayo, how are you hoping to use this victory and just ukubana ipave your way in the journalist industry for years and years to come? Honestly speaking, I can say that this is one of many. I can't wait to tell more stories of Batu Bari Nebangeno Free State, because I feel like we can actually do more by telling more stories. And yes, I heard you saying that it can get very emotional. And behind the camera, I can say that sometimes I also find myself shedding a tear or two because it's what people go through on the ground is actually touching. So yeah, I hope that we can tell more stories as the SABC. And honestly speaking, the office has supported us
And every time we're paired together, we always make sure that we deliver. And sometimes the schedule is a bit tight, but yeah, we always uh, uh, um, pull through. And I like the fact that you mentioned ukuthi it's not the glitz and the glam esizayibona thina singababukeli No. kumabonakude. Kuyashuba pha kuyabilwa uqonda into yobana ye andiyazi lento ndizifake kuyo. Aphumelele utshilo into yokubana le mbasa it's not only for wena nesiqu sakho kodwa sababemi oMzantsi Afrika abajongileyo eniqhubekayo enichukumisa iingcambu zentliziyo zabo ngendlela zithile. And ndiyafuna ngoku kuba ngoku wena aphumelele sowunazo nezi-3 ziyezi ezilandelayo ulilitha lelanga kubantu abakujongileyo nabanye abathi nam ndiyafuna into yokubana ndingene kulo mkhakha we-journalism. Amazwi ongawaphosa kubo ukuthi uba nabo ngomso babe ngooaphumelele bafane nawe. If you believe it, you can achieve it. Xa uzithembile, xa unikwe i-task, iyinto ofuna uyenza, it can happen. I am here today because I believed in myself. I didn't leave the people that believed in me to be alone. The support that they gave me, I made sure that I do not fail. I continue to make them proud. Kodwa ke, the best supporters is my newsmakers. This is for all of us. Yeah, this is for all of us. Nathi si-SABC Lihaye, we are featured Yes. kulo award. Singalityalwa ngasemva. I mean, Tombo, we know ukuthi, like you said earlier on, that I mean it's more of a male-dominated industry, but it's amazing that nani ningamanina niyangena kulo mkhakha. And siyaqonda, especially the media industry, kuba khona intetha ezithethwayo on the ground ukuthi, I mean, as a woman, for you to thrive in this industry, funeke kube khona izinto ezithile ozenzayo. You need to compromise your values, zonke ezo zinto zitenxileyo. But as a woman, xa sikujongile nathi sibona umfanekiso olinini eligqwesileyo ngaphandle uba mhlawumbe kwenze ezinye ii-influences. Uthini kwinina elizofumana amazwi anjalo? And looking at yourself, I mean, against all odds, uthriva, uthini kwinina? I can see that every girl child or woman who wants to get into the industry is that they can do it if they put their mind to it, because it's all in the mind. They usually say, you're so small, how are you carrying that big camera? My camera is very big. So they always not judge, but they always laugh a bit because I'm like, they're like, you're so short and the camera is like taller than you. But I don't look at it like that. All I want to do is make an impact and tell a story through my visuals. And I believe that every girl child can win as well an award like me, because I believe that because it's a male-dominated industry, women can do it. We can all do it if you put your mind to it. It's all Yeah. in the mind. I like that. I like that. And Aphumelele, as a seasoned journalist, any awards as E3? I mean, looking at the state of journalism, especially now, njengokuba sesingena kumakhasi onxibelelwano sinayo nemadlanga commission esizobuyela kuyo ngoku ngenxa yexesha ndiyafuna into yokubana ndiqhawule obubudlelwane bethu okanye udliwano-ndlebe lethu. Ladies, siyazincane ngani siyi-SABC Lihaye kwaye saqhubeka sithi huntshu. Xa ndithi huntshu nani ithini huntshu niveze nee-awards zenu. Wunchu Free State, wunchu. Right, Mbukeli. Enkosi kakhulu.